sahabat sedulur subscriber dimanapun kalian berada, semoga pada hari ini kita semua selalu dalam lindungan Tuhan dan keadaan sehat walafiat. Video kali ini tidak berhubungan dengan otomotif, tapi berhubungan dengan rumah tangga. Hari ini saya mau memperbaiki pagar, roda pagarnya sudah mulai sengkleh, jadi timbul suara, dan nanti akan saya tunjukkan bagaimana cara memperbaikinya. Untuk lebih lanjutnya, mari simak video ini sampai selesai. Ini pagar yang akan saya perbaiki. Pertama kita buka dulu baut pengikat rodanya, kendorkan dulu menggunakan kunci 19. Ini adalah rodanya yang sudah saya lepas. Bentuknya seperti ini. Nah, di tengahnya ini ada laker. Lakernya ini sudah kotak, jadi tadi rodanya sengkleh. Nah, nanti saya akan mengganti laker ini. Ini lakernya ukuran 6202. Sama seperti laker yang pada sepeda motor, yang satu malah ini sudah ambrol, gotrinya sudah ambrol, jadi sampai terlepas. Ini yang satu malah sudah bisa lepas sendiri ya, lobok ini. Nanti kita akan ganti laker baru. Saya akan lepaskan dulu lakernya. Yang ini satu tadi sudah terlepas, yang satunya lagi yang ambrol bagian luarnya ini masih tertinggal di sini. Saya akan lepaskan yang bagian luar ini dulu.
sudah terlepas. Ini juga ambrol ternyata. Yang satu juga ambrol. Sama ini ambrol juga ini baterainya ini. Kalau ambrol seperti ini kita melepasnya supaya mudah, kita pasang kembali baterainya. Karena di rumah alatnya tidak memadai, alatnya di bengkel semua, jadi kita gunakan alat seadanya saja. Harusnya ini kita memasang baterainya pakai vaselin atau stempel, tapi karena di rumah tidak ada, kita ganti vaselin pakai ini, sabun blenyek. Kita dulit, oleskan sabun blenyek sak dulit gini. Ini untuk menata kembali gotri supaya tidak lari ya. Ini gotrinya dimasukkan kembali. Pasang sebanyak mungkin aja, enggak apa-apa. Geser gotrinya. Kita atur posisi gotrinya, jaraknya biar sama, biar rata. Sudah rata, kita coba pukul. Pukulnya pakai ini ya, pipa seadanya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sudah terlepas. Gotrinya masih ada di dalam. Ini caranya juga sama, kita pasang lagi gotrinya. Oleskan dulu sabun blenyek. Sabun blenyek, jangan lupa sabun blenyek. Oke, demikian videonya proses memperbaiki laker roda pagar. Sekarang sudah terpasang dan tarikannya ringan, tidak seret. Terima kasih, semoga bermanfaat.